Ibusan tayo ita! Awan ti ibati tayo uri na isa! Ibusan tayo ti piagda! Tinabalabas, ingkedeng ni Manayon nga aladan da dagiti mabalin apagserkan dagiti kabusor iti sinamar. Nagtitinulong da nga rod nga gindeg, tapno may patungpal da dayta apagayatan ti Pangulo da. Apara iti pagsayatan da alumugar, malaksit ka ni Akir, ken dagiti pasurot na. Iti sabali a bangir, ingkedeng ni Kuliko, asanan nga itulok amaturog pay dagunday ken ti anak da, iti kalapaw ni Bakit Damay. Awan met tinaramidan ti Bakit, iti dayta anakuna ni Kuliko, no di tinagtungpalatan. Iti dayta rabii, pinalutput ni Kuliko ti asawa na, may papan iti naamuan na anagturong daytoy iti nagpweddengan ti saguday ken sinamar. Inrasunan ni Gunday, asigod amapmapan ijay, ngem sanlat tanap ni Kuliko iti sumbat na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nagpalaod ka kano, ket nalapit anapan ka iji nagpendengan. Anya tinaramid mo, Jay? Sigud mat ang makadandano nag-ijay. Ngam apay itan adamagam. Sungbatam ti saludsod ko. Nagaliwak sayak laang. Day talaang. Anya? Saan ka kadi amamati kanyak? Wano agay ay ayam di tapanunot mo. Nga ang mga no nagsinarak kami iti sigot. Akaayan ayat ko. Anya? Husto ak kadi? Asi ka pa ya, Kuliko. Tasaan anatal na ti panunot mo? Ibagam kanyak tipod no. Nagsinarak kayo kadi. No ibagak awan. Anya ti aramidam. Anya? Kayat mo kadi ti matumpa-tumpa? Weno, agsao ka iti agpaiso. Derderman ti rupak, Kuliko. Awan anyaman na. Samsam itak pa'y ti matay. Ngam ti agtalinaad iti denam. Talaga ka di nga asutam ti pasensya ka. Adda ka di pasensya ti tao akaskan ka. Awan, Kuliko. Gaputa ayop ka! Talaga ka di akarkaritin na kunday. Ha? Sige! Sige. Ituloy mo, Kuliko. Idanon mo day talayat mo at danog. Mangipanagnak at talaga asikakat ayop! At dayta, nauli mo kundi tapagtaangan dagunday. Nalpasan ti panag-apada. Sigurado, kinabilmanan ni Kuligo. Kunak tumet ngamin kinigunday, asaan nan akontraan ni Kuligo. Ngamsong batan na matlat ta. Ay, jakmat kit di mababalaw ni Gunday. Gaputa talaga asaan na nga'y ayatan ti asawa na. Agawid akon. Pumanaw akon dito'y asidag ti balay da Gunday. Inna kon maturog. Anyat aramidem ti ka. Ni Kuligo, nakita na kon. Anyat aramidem ditoy, Bakit Damay. Apay nga da ka ditoy? Nangag ko nga men akaslaag sinsinong bat kayo kinigunday, Pangulo. Katpud no gayam. Manakibiyang ka.
Ketap no awanan ti makibibiyang pay. Sige! Pumanaw kan dito'y saguday. Inton bigat matlang. Jak kayaten amakita kapay dito'y saguday. Sa dino itan ipapanak. Tadojak pumanaw dito'y saguday. Sigurado. Dakas matlaang ti pagpanagak. Kasano itan. Ngamnas ka na pumanaw akong taamangan numadaksanak. No adda payla dito'y iti kastoy nga oras. Anyan ti kinaranggas ni Kulito. Inadamay. Ina. Nangag ko idirabi. Apat papanawan na ka ni Kulig-o dito'y saguday. Kunday. Saan ka apumanaw? Diyak kaya't ti pumanaw balasan ko. Kaputa di kay kaya't apanawan iti anak mo. Ngam na diyak aramiden ti pagayatan ni Kuligo. Madaksanak matlaan. Saan ka apumanaw? Inadamay. At kakadekarbang amang lapit iti pagayatak. Gunday. Adda. Gaputa taga sagodayak. Kat amin nga agindag dito'y sagoday. Adda karbangan na nga agtalina ad dito'y. Awan karbangam amang papanaw iti nasaya at atao. Akas ka ni inadamay. Anya. Tirumbang apumanaw dito'y. Kat sika. Anya. Kita ang talangam kuliko. At igdogan day ta saram. Agbain ka kuliko. May saka apangulo. Ngam nagdakas ka. Bueno, Gunday. Saan ko napapanawan ni Bagat Damay? Tapno di mun ibaga nga atid tugan ti sarak. Agyaman na iti panangisakit mo kanya. Balasan ko. Nalawag ti amin, inadamay. Saan ka na pumanaw? Dito'y saguday. Nanasina, siya kung ti makaamo amang asin iti daytoy si daan. Wad balasang ka. Kita hag no nalina yan ti inlapoy. Tanay, umadanin ti panggal daw. Amang ano mabisin ang dagiti agal-alad. Wan, nana. Sige. Kakadwa, dagitay narami diyo panganan tayo at talupak ti saba. Isagana yon. Ugasan mo isa, may patatag. Nasayaat. O sige kakadwa, agtitinulong tayo. Tapno daras amalpas ti trabaho. Pangulo, kaslado tayo launay ang mga ramid iti kanlunaan ari daw dito'y sinamar. Wen tatakulidaw. Nasaya ti kasta. Tapno daras amalpas. Wen may kiti Ay na, nagpus ko lang kayo tinaramat iti daw, Pangulo. Tapno saan anala ka amadadael, tata? Wala ket sana basta makastrag dagiti kabusor no bilang taro mautda. Adupay dagiti rumbeng nga ramiden tayo, tatakulidan. Ngem kaputag titinulong tayo amin. Nalaklaka amalpas. Nalawag kadikan kati kayat ko, kuligo. Dinakparitan amapan ije ayan ni Ina Damay. Gaputan ni Ina Damay. Imbilang kon nga awan sabsabali kanyak. Anya. Talaga ka di akal kalabanin nak, Gunday. Saan mo nga iraman ni Ina Damay itigura di ta kaunggam, kuligo? No anya ti pagayatak. Iso ti matungpal. Napatig kanyak ni Ina Damay.
Gaputa iso tinatda a pamilyak. Gaputa imbilang kon nga ina. Ita, no si kakat maiturad mo aranggasan ti kaskan kuana nga awanan gaway. Saan kanyak? Gaputa sa anak akaskan ka nga awanan asi. Agtisukan ka to'y igan ko. No saan ka pa'y laeng nga agulimak. Asi ka pa'y kuligo. Awan ragsak iti padunot kan rignam. Gapumat lang iti kinaawan panunot mo. Gunday, ang mga nusurutan na ka ni kuligo dito eh. Saan nga amin akayat na kat matungpal, ina? Gunday, bakit akon balasang ko? Kat saan abalin adakas ti mapasama kanyak? Panunutom ti bagim kan ti anak mo. Nakasagana ak alumaban kan ni kuligo, ina. Ngam Gunday, awan gaway mo. Maingal alalaki ni kuligo. May salaang agaraw na, nalpaskan. Saan anaragsak ti biyak ko, ina? Awan anyaman na. Uray day tanti kanibos sanak. Anya? Husto ka di jay nangag ko, Gunday. Masirib ka mat iti kunak. Ngam apay akas dati pa nagsarsaritam. Ina, Bagim laeng ti pinanunot mo no bilang laeng, Gunday. Kasanon ti anak mo. Sika ti kasapulan day ta anak mo, balasang ko. Sika, Gunday, saan kat ani kuligo? No sika ti dumakkelan ti anak mo. Dumakkel mo't nga rod anasaya at atao. Ngam no ni kuligo ti dumakkelan na. Amangan no maipada kan kuana. ina, Iso apang nga asim, Gunday. Panunutam kuma ti anak mo. Sige kakadwa! Parutyon nyo tinsangpat tayong alingo. Makamo kayon. Naginanahagpay. At luto kayong tumatan. Ringan da to. Inton mangantayon. Pangulo, Oh, apay. Anya ti bagan. Dakir. Parparchin na tiyali mo may nanupanda. Anya. Sonda timulong, Pangulo Manayon. Timulong. Katawaan dagdag iti pasurot na. Kita'y lumabas ang iti ayan ta. No pagayatam, Pangulo. Ikan may da iti pagnakmanda. Umay paso, Pangulo. Naglaka pa sa akin dagit niya tao ng awan sirbina. Agkalma kayo laeng. Abe, Madama ti pa nagtrabaho tayo. Ngam at dadamot ijay nga agparparte. Para iti magbagi dalang. Baybayan nyo idan. Saan nyo latan at tutupan ida? Aramidin dati kayat da. Kahit saan nyo latta idan nga italtalag. Alakit din. Tumulong tayo niti trabaho. awan Pangulo. Wan, Pangulo. Siyak taawan mar aramidan na manayon. Jak makatulong kada kayo, iti panagal-alad yaw. Saan aday tati panunutam angkan? Gaputad da serbiyo. Ngamin, da kayo ti mga aywan iti anak ko. Gaputad tumultulong ni Linaya iti panagluto iti kanan dagiti agal-alad. Ngam no kumata sa anak apilay. Ado kumamat ti maaramida. Ay, anyan ti kastuya sa saadat. Angkel, saan aday tati panunutan nyo? Kandiyo kumaayayan ti bagiyo. Mabainak ngamin kan kakaanakan. Gaputa awan sirbek. Di ka agsao iti kasta, angkel. Imbagak itayan. Adda sirbim. Gaputa sikat ti mga aywan iti apom. No kasta asaan ang masangon ni Linaya.
Saan ka kumangag pampanunot itinuan niya laditan, angkan. Basta laglagi pa nyo, ipatpatagda ka. Kat saan apod no, ti kanayon mo nga ibaga, nga awan sirbim. Agyama na, kaanakan. Hala, angkan. Maturog tayon, tani, rabiin. Uwan, ala, umunag kandita kalapaw yaw. Dahil dapag pa ito'y apoy apagin inuduan ta. Pangulo, naimbang agsapam. Adda kagayam dito'y likudan ti balayo. Buybuyam ka di dagiti kulibangbang nagtatayab ka dagiti masetas. Malagip ko tayo tiniliw ko ako libangbang anang isit. Naglaad, rupa na. Akliw. Pangulo, apay ka di. Anya ti pagparpari ko tam. Pampanunutat. No kasano ang maparagsak ko ni Gunday. Pangulo, Makapasakit titunggal balikas na kanyak. Pangulo, amangan no kasapulam ti mamagbaga. Agpapalakat ka. Da kasapulan day ta. Gaputa siyak ti Pangulo dito sa Goday. Ket husto amin nga ibaga ken aramida. Saan ka kontrahan, Pangulo? Nga may mayat nagpapalakat ka kanila kay Kiwing ang mamagbaga. Kanya ngay tamom. Madamot kit di maitulong na iti parikot mo, Pangulo. Sige. Mapanak to agpabalakad kanila kay Kiwing. Ket inton rabi makisarsarita kay ti asawam, Pangulo. Ay wom. Ta sigurado ang nasakit pa ilang tinakam na. Gapoy ti inaramid mo kani bakit damay. Anya. Kastoy ti makunak, Pangulo. Saan mo nadangran pa ni ina damay. Gaputa sigurado nga isakit ti asawam. Ket ti makunak. Agpabalakad ka kadagiti mamagbaga dito'y sa Goday. Gunday. Kaya't kung may bagakan ka, nga ay ayatan ka unay-unay. Day tatiga po na. Nga uray di mo kaya't ti makiasawa kanyak. Kat pinilit ka. No sa anak ang makiasawa kan ka idi. Siguradong agpaggaday di ama. Sigurado apatayam. Anya. Pinangtaam idi day di amak. Ano dinak makumbinser ti amak ang makiasawa kan ka. Kat patayam. Ha? Podno, saan ka di? Ngambidot ti pangadang ko idi. Nagdakkel abidot. Nasaysaya at nagpakamata kayak lakuman. Ngam tinakiasawa ken ka. Gaputag nanayon matlaang ti panagtutuo ko. Anya. Inaramid mo ti amin. Tapno matagikwanak. Gaputa jak kayat ti mapaay. Nagbaligi ka man iti kayat mo. Ngam kanayon asagrapom ti bunga day ta kinaayop mo. Mangrugi ka kadimanen, Gunday. Apay, di mo kayat amang ti kinapod no? Di mo asutin ti pasensyak. Awan ti pasensya ti kaskan ka nga ayop. Isu apo manaw kan diti ayan ko. Kat sardengan na kon akasarita. Tawan ganas ko ang makisarsarita kan ka. Anya. Saan kang ay ayatan? Kat saan tong agbali di kastoy apan nakilagan ko kan ka? Nauray pa'y kanayon nak akabilan. Anya. Amangan no kayat mo nga ulitak manan. Asaan ka nga ay ayatan? Sa anak anaragsak ang makidandan ka. Anya ti aramiden ni Kulig-o iti imbaga ni Gunday. Awan nga ta ti pagbaliwan ti pannakilangan ni Gunday ken kuana. Gagayem, ti uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!